Phatar hani borok haste Tripura o habwi tongthai swnamwi tongmano kasuna nangnai hinwi kotor himbotok Khumulwngo. Tipra Motha Khumulwng Local Committee rally khlaikha, phatar hani borok India o phaimani tei Tripura o bo phaijak bodol bodol khlaiwi Bangladesh go back tei Bharat hani Amit Shah no bo belai khe kha kaham yapharkha, abo hai khe step naharmani bagwi Tripura ni CM khe siring. Haiphano Bharat hani Amit Shah no samani abo kubui no wngthung hinwi kha bachalaijak. O salni himbotogo phai manjakha TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma, Belbari Sub-Zonal Chairman Shantanu Debbarma, Khumulwng tei kwbangma sinai nuknai rok o himbotogo manjakha. Hambai chini media rokno, tini chini Khumulwng local committee bai chwng kaisa himbotok khailaikha. Oboni karon wngkha norok jotono saimano thangnai 19 tarikho je Bharatni je HMA, MHA, je Ministry of Home Affairs bai saklaijak je tabuk Bangladesh tei Myanmar ni jara illegal immigrants rokno rutugwi kariwi borokno detention khainani tai bono push back khainani bagwi je saklaijak tongmani. Actually chwng tini himani karon wngkha obono je other state rogo obono twi onek chorcha khaijagwi tongo. But chini Tripura o sana thangkha hwnkhe Government of Tripura no chini kaisa tini manoniya Mukhyamantri ni thani chini kaisa omono tongnai je Tripura o bo haino je Tripura wngkha sobse tini bordering state. O bordering state o oro jottoni se illegal immigrants ni problem choli tongo. O jaga o tini chwng emon kuno rajya sorkar ni hoite kuno uddog chwng nukya. Tamni bagwino chini tinini o khorang obono tongnai je Khumulwng ni hoite je rajya sorkar omorokno daki daki rutugwi jara illegal immigrants tongnai rokno rutugwi daki Bangladesh o rohornani bagwi bo samung khaitung. Karon tini chwng nugo sana thangkhe Tripura o onek kisu phaiwi ayang phatar hani phaiwi borok document khaimani nukha chwng. Kintu document je khaimani tabo Aadhaar card hwntu je bini tamo hwnai bono ration card hwntu kwbangma illegal chwng nugwi tongo. But borokni je document thikno tongo. But kintu je babe process borok khaikha, omo to sompurno illegal. Karon chwng saimano taising chini chairman saka, chwng srai srai saimano Tripura ni tini jonosongkha jodi chwng jodi survey khai wngkha hwnkhe, tini je official tongmani se amoni se wngya hamphano prai 50 lakhs, 60 lakhs cross khai mano. Karon omorok sabo, chwng srai saimano oborok jotesto illegal immigrants. Hwnkhe kwbangma chwng nukha Government of India tini hambai mario chwng je chini manoniya je Swarashtra Montri Amit Shah ji no chwng hambai bo mario, tei manoniya Pradhan Montri hambai mario, karon tini Government of India omo hai kaisa kora kaisa step namani bagwi, karon illegal immigrants rok kuno jati dhormo kwrwi, borok illegal migrants mane illegal migrants. Mo tini sana thangkha Bangladesh ni o Tripura o phaiwi tini influx bari thangkha. Tini chwng hai borok minority wng thana nangkha. India o tini kwbangma jaga gotona wngwi tongo, Pulwama hai gotona wngwi tongo. O jaga o tini illegal immigrants rokni onek kisu borokni tamoni bono phatar hani phaiwi onek kisu wngwi mano. Hwnkhe omoni bagwino Government of India tini omo hai step nakha ebong tini chwng Tripura ni Mukhyamantri hai khe rajyoni rajyo sorkarno chwng sana muchungo norokbo dakti dakti omono step nawi, karon omoni chwng sufol chwng reja ma nangnai, haya khe chwng kul nini phano chwng stop tongglak, chwng ma khainai, karon tinini chini o illegal immigrants, obo tinini kok ya. Omo dirgo din romwi TUJS, TSF chwng agini chini andolon khai bai chwng illegal immigrants ni against o. Tini chwng Government of India no omono ma sao, omo tei dakti khaina tongmani kintu tini leri thangkha, hai phano dakti dakti omono bono chinnito khaiwi Bangladesh o push back khainani bagwino tini chini awaj tongnai hai se. Demand tongnai obono. Omo khe Naidi, actually Government of India jodi sakha hwnkhe 100% samung ma khainai. Tini kwbangma jagao tongo, Gujarat hai jagao tini kwbangma droja bai khaiwi slum rogo thangwi illegal immigrants rokno tini nok swbaijakha. Amhai kwbangma gotona tong state o. Tripura tang wngya na ba? Tripura bo jodi sorkar, kendro sorkar instruction rohorwi tongo tabuk. Amoni bagwino chwng tini ma chirkhogo, joto lukurokno chwng omono ma sao. Tini sudo tini Khumulwng basi simi ya, sudo Tipra Motha simi ya. Sara Tripura ni Tiprasa hwnto, Wansa hwnto, o illegal immigrants ni against o kintu wngnani dorkar, sucharnani dorkar. Mo aboni rajyoni mananiya mukhyamantri no chwng hostokkhep khainani bagwino tini Khumulwng hoite chwng awaj tubukha. Hambai. Bureau Report, Khumpui.